Puju Hebat, DJ Suryadi. Wow. Yeah. Ayo, Bos. Budak Ciamis, kuliah di Palembang. Kalau punya anak gadis, jodohkan sama abang. Budak Ciamis, kuliah di Bengkulu. Kalau tak ada gadis, janda pun aku mau. Hei, si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda, pengguna garam Cina. Garam Cina, dibakar dalam kaca. Walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam Cina, bakar dalam kaleng. Walaupun tidak kena, yang penting gele-gele. Cerita berawal dari Xiaomi. Saat turun hujan, Xiaomi pun sadar bahwa ada semutnya. HMTH, WKWK. Ternyata saya adalah korban melulu. Yo, ayo Mas Randy. Aku mandi eleq bawaq tereng. Beresek isiq geninya banten. Mun merariq ndeq ku tebeng. Stop montor jago pegang sandal. Belauq isiq ku bedaya. Beli tehu leq suwete. Mun mauq isiq pade waya. Bebalu ya aku bete. Bebalu Malaysia lagunya dengan aku. Poro tebet, limbek mumbek, limbek nganggur. Kembe, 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 kembe. Nde kembe, kembe, ande kembe, kembe. Laguq susah te merariq kance bebalu. Lamun pengantenan, anak doang jari ngelalahan. Leq kiri, amaq eleq kanan. Inaq eleq kiri, amaq eleq kanan. Kembe, de kembe, kembe. De kembe, kembe. Cerita berakhir di sini. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa tinggalkan like, komen, share, agar Anda tidak ketinggalan video-video menarik lainnya. Terima kasih. Terima kasih. Hahaha. Hahaha. HMPH. WKWK. Rani Mania, Rani Mania. Silakan ke belakang, Rani. Mbak Rani. Cocok, cocok, cocok. Ho, oh, ho, oh. Ayo, Cak Surya. Sebagai teman terakhir kita tamat, tamat. Hadirkan Mbak Rani Mania. Ya, Cak Surya.